Uhambo lethu luqala apha eBhofolo phezu kwendonga zomlambo iNgcwenxe. Xa siphuma kule dolophu yeNdumasi sijongisa entshona sigqithe iDike. Sicangcethele ngasentla sinyuka ngentlambo yeTyhume sisiya eHawksburg, idolophana yabahambi. Okokugqibela, indlela yethu ijonga entshona, siphumela kwiintaba zikaMathole. Siphumela kwiintaba zakuMathole sisiya eBalfour. Ngumtyino obizwa ngoMaqoma ke lo. Uthungela ugqitha kowona mathafa anenkangeleko entle apha eMzantsi Afrika. Kodwa ukwangumtyino osiqhagamshela nembali yethu. Lo mtyino kaMaqoma ukwasinika imbali yempixano zezigalo nezomphefumlo, iimfazwe zomhlaba nezokuphucwa kobuzwe babantu balo. Kula majiko-jiko alomtyino kulele amabhodlo eenqaba zamaNgesi, Fort Armstrong, Fort Mitchell, Fort Fordyce, Martello Tower, eBhofolo, ingximba yokhuselo elalakhelwe ukugcina lo mhlaba amaNgesi awuhluthe kumaXhosa. AmaXhosa alwa kwaye akhusela idabi elaliyimvula livela kowona mkhosi wawunamandla kwaye utshatshele elizweni iminyaka engangekhulu. La mathafa aneentsalela zaloo madabi ezithe gqa kule nkangeleko intle. Esinye sazo sisikhumbuzo somhla weKrisimesi phezulu kwintlambo yeTyhume, apho ngomhla weKrisimesi kumnyaka ka-1851 kwabulawa amadoda angama-27 elali yaseAukland. Ababhali bembali yekoloni babalisa eli dabi njengento eyabangelwa bubundlobongela. Yayizilali ke ezi ezazisandula ukusekelwa amajoni aseBritani kowona mhlaba wawumhle kwaXhosa. Yile mfazwe yesizwe eyabonisa ubufelazwe bukaNkosi Jongumsobomvu Maqoma enike lo mtyino igama lawo. Ngethuba lokuphatha kukaKumkani uNgqika ozala uMaqoma, amaRharhabe ahluthwa inqatha ngokuthathelwa owona mhlaba wawutyebile. uMaqoma uchithe ubomi bakhe bonke elwela lo mhlaba. Kumadabi akhe obuntshatsheli, elona liphambili lelo walilwela apha kwaNontongwana. Eyona mfazwe yayimbi phakathi kwamaNgesi namaXhosa ngeyomnyaka ka-1850 yayiyimfazwe yesibhozo kwiimfazwe zemfecane, imfazwe yaseMlanjeni. Yayimbi ukodlula zonke. uKolonele Thomas Fordyce nomkhosi wamajoni ayi-600 ngoSeptemba womnyaka ka-1851 banyuka kumxinwa wendlela ukuya eNcochoyini. uFordyce wayecinga ukuba uza kuchebeleza. Bathe bakufika eNcochoyini, yakhala intsimbi apho phakathi kwemithi. Kwakungumyalelo kaMaqoma wokuhlasela. Kuthe xa iphela loo ntswahla, wavela uMaqoma ngokwakhe ekhwele ihashe elingwevu. Yaba ke iqalile imfazwe yakwaNontongwana. Zaphela ngqu iinyanga ezili-17 equqa ebuyelela amaNgesi kuloo mathafa analoo nkangeleko efuna ixhwayelo lwawo. Kodwa imikhosi kaMaqoma ingabambeki. Yayivela ingalindelwe ngohlaselo olukhawulezileyo. Emva koko ilahleke bemphethe uNontongwana. Kwelinye lolo hlaselo, yena yedwa uFordyce wadutyulwa wafa. Kude kube namhla, uMaqoma waziwa njengehlosi likaFordyce. Akungakwazi ukwahlula imikhosi yamaXhosa kwaNontongwana, amaNgesi ahlasela imizi kwingingqi yentaba yakuMathole, apho atshisa imizi, aba iinkomo, aza atshabalisa amasimi. Kwakutshatyalaliswa isizwe. Ejongene nenje yona inkohlakalo
uMaqoma wanyanzeleka ukuba azinikezele. Wagwetyelwa kwisiqithi sikaMakana, Robben Island, apho wabhubhela elubhacweni ngonyaka ka-1873. Kodwa ke lo mtyino kaMaqoma asingoweemfazwe zodwa. Le ngingqi izele ababhali, iingqondi kwaneenkokheli. Le ndlu indala apha eBalfour yayilikhaya lika-Olive Schreiner, owaziwa kakhulu ngencwadi awayibhalayo, Story of an African Farm. U-Olive Schreiner wayekwadume ngokuba litshantliziyo lombangazwe wocalulo nesini. Wayengeyedwa kuloo moya. Kude kufuphi kwicawe yaseHerzog, umfundisi wasemission uJames Reed wayeshumayeza umbono wongabi nabuhlanga phakathi kwebandla lamaKhoisan, amaXhosa nabantu bebala. Imbali yonxibelelwano nabakwalizwi bemission lwaluyingxaki kwaye lunzima. Kodwa loo nto yapheka ukholo olutsha kwaye lushushu olungumxube wesiKrestu nokholo lwakwantu. Inkoliso yeecawe ezaqalwa ngamagqobhoka obuKrestu okuqala amaXhosa zisami nangoku. Kwaye apha eHilltown, Lovedale naseFort Hare amathuba okwabelana ngamasiko nezithethe asetyenzisiwe kakhulu. Kula magumbi emfundo ihlelo elitsha lweenkcubabuchopho ezimnyama lwaluphuhla kwaye lwaguqula imbali yesizwe. Amadoda afana nomqambi uGqirha John Knox Bokwe kunye nombhali uJohn Tengo Jabavu, owaqala ekwangumhleli weemvo zabantsundu, asisiboniso solu luhlu lwama-Afrika ayeqeqeshwe ngohlobo lwesiNgesi. Beqeqeshwe ngokweendlela zabacinezeli babo. Ezi zifundiswa ziphuma kula maziko zaba ziinkokheli ezakhokhela imibutho yokukhulula izizwe kwinkulungwane yama-20. uMandela wayifumana kwezi zinala imfundo yakhe yokuqala. Ufunde kwaSomgxada waza waya kugqiba imatriki yakhe eNxukhwebe. Emva kwenkulungwane wasweleka esiqithini sikaMakana, Robben Island, uMaqoma. uMandela uye wafumana angazange akufumane uMaqoma: uxolo nenkululeko yabantu bakhe.